Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang saat ini bermukim di kota Purbalingga dan sekitarnya dan sedang mencari jual ataupun agen, distributor atau subdistributor madu batuk pilek dan masuk angin, saat ini Anda berada di informasi yang tepat. Kami dari Sifa Naturindo mempersembahkan sebuah produk solusi untuk batuk, pilek, dan masuk angin dengan brand Madu Baspil yang memiliki berbagai manfaat yang antara lainnya untuk meredakan batuk, pilek, dan influenza, membantu mengencerkan dahak atau ekspektoran, meredakan masuk angin dan menghangatkan badan, menghangatkan tenggorokan dan saluran pernafasan, meredakan mual, muntah, sakit perut, melancarkan pencernaan dan perut kembung, dan berbagai manfaat lainnya yang bisa Anda langsung cek di layar monitor atau handphone Anda. Untuk madu baspil ini mempunyai komposisi adalah madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, dan kapulaga, serta daun sirih dan bahan-bahan lainnya. Untuk Anda yang ingin mendisplay atau berjualan madu baspil, jangan khawatir untuk keizinannya, yaitu telah memiliki POM TR dengan nomor 203604721 dengan berat produk kurang lebihnya 280 gram. Manfaatkan kesempatan yang terbuka sangat lebar ini karena kami sedang mencari distributor, subdistributor, dan agen se-Indonesia. Untuk informasi lebih lanjut tentang bagaimana mendapatkan, mau order ataupun menjadi distributor, agen, dan subdistributor dari Madu Baspil ini, bisa langsung kontak kami di nomor WA 081228011238 untuk testimoni yang telah menggunakan madu baspil bisa langsung diakses di t.mi marketing Sifa Naturindo. Semoga informasi ini bisa bermanfaat buat Anda. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.